Rahantu shindono wandu nsujue kama ina problem ya connexion. Donc wandu wandi so aparece hamba wish su shindona za isimu za hea. Donc sujua bada inu audio kanga bo mna retari wa he connexion malaiho sha toute façon ga mono voilà si one mwana mshwangu mwana ali wani mono nabaha che asani tso itimono nga wana maonji kangwa virao sha nsushinda na senga bo mna ndongo kaongu la tsombawi bada inu audio shabo karnau trene haku mitsanzan trene do tsokando asani wa partage ema hadisi na zoni ya mbeban sayo kando asa wanji ambawe ngarjo handi sabo tsale abo mitsanzan do bakisha haku haruma ukabake wanji shanga mina madambiri banu muhimu njo uzamba banu badabo video reportage jeyidungwa ho sonio yo audio enfant. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد كوزي wanama watukufu maisilamu wa Komor wajunda ohonda nwe Komor makatika ondo njitamkao yinu haswa tandoa liyo harumwa emabehewa ya prison harumwe masiwa yo mararu riwaombe yao mlimle na afia na mroho yabo hasalam wakomorika ongo wajunda o harumwa emajumba ya kizihiro rangu hondani hata bonze riwaombe yao waja unono na afia na umrimle warejei harmwe makazi ya daima insha Allah. Wanazoni wa Komor tuama ya leo na maudu haina maleka ondo mlio mahususu ndo ananyasi walio haruma insi ya Senegal ikaongo mengoni mwandu wa bendera ya uwania ya Komor hetu ama ya leo na maudu wa Komor diaspora heni banika ondo mjihundao rohani dunga waba haru wa jundunga baada banu Gamo mtosoni hezentosa za kisilamu ni mwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi inga mjotendensa iso amaha ukatsengiza wana dakika mbese watimizi watan jumwelera kawaida na kanyaikaza. Na utaho jumwani heze wajihinyi tukufu za hanyu mweleoka ya hofanye audio nunde fasiri mimi naona haukayanga mjauka zanongozi nuri zizi yanga sina muda shake na ujauziye kaba ja masala madziro ya tokea ya remawensi si wanduradziara ngujuzi hata jana urongoa rikeka rijara tuwaze fikra juma zenongo hizo onde mane kao lejila hangungilo muhimu hakuura haneze suraya kamina yakini haukenu sikunga mnionao mafoto yao katsu datema jana shao foto ya nyumeni Jonko abonda siwasi. Kwezi wanama watukufu wa Komor tibala madambili muhimu jaban ilirjerzi hadisi. Imada ya handani inge jokaya o harumwa hurehemu na urande homage o wazewa hatu wabaya hatu ikao ndo watendo hakini mahususu makati ya mwiso yanu haswatan harumwa mahazuizi lina kumena shenda uhondo mahazuizili wa 20 ikao karitu shiriki Mwenyezi Mungu haukawo ndo mwenye nida shangar johamba ukaya ija wakati ukaya o wanadamu wanu riwarehemu rivumbweze njema za hao zorijo ushinda haukasi zile mbwesi wa juhu shetare hiri somo la dhima ruoneseze njema haini zabiranai Mwenyezi Mungu amba ukaya izoandu ujauzi hamsi shanga bonongo ikawambe si wandu ujofanya bila hautsahaze nrabo nezala ya maudu zitijordi zijiri shatsi kansi banu hele suala la handanilu le suala la vili ngal jowre jei waharumwae madana ikazo sikwa juzi ya bona akaza nrenge huenda ya husiana nensi ya hatu neze tabu zire mawensi no la mawa kazi wa juweze kweli jumaze tabu zire mawe maesha ya hemana mkomor
rangonda ni hata bonzi usikula tirongoa hajila mtumwa wa Mungu la husiana na mananya siyaula wa magobani ya hafa ikawo mwishiaye waziri wahele jamvi la gwanzima ya husiana ne mahakama ya ndrabo harongoa hatowe kontrandu yaho ke mdola hafu jau naturellement batina ukaha haulaya nabo izotideza kaza buhoma gobani irudi tena ye procureur wa ndrabo aduirilo naye harudi hazishadadi zabahe hazapiwe wantere mwanaola watina hata hukuma watina hata ubanketi shaha mando wabira onsi pia isababisha juzi tifanya video nziro banu na rongwa haudziro hausiu shatambaze kweli gaisi ngojo ko kande namna yo siku leo haukaya mengoni mweze nongo zanjusa ni towe mada ya bili ya husananeza nongo za hiyonsi siono video ya tolo banu ni mzee wa hangu Said Mshangama raisi mzamani wa hele jumba la mawakala raisi wa he yema consommateur wa Komor ikawo yende director wa Haiba FM rimjwao sonsi pia harongo waleo hadanzila mtumwa wa Mungu hawila jana video toute façon si ono bantasi ihusiana na madaktari wa Komor haswatan wanuma specialist walio harumayensi ya Dar Salama wasomao ikawo wasa watimizi owenji wa hao wasa watimizi ibidike warejei banunsiju ngwa Tanzania wakakumena afukare wafukare au wakumena atano wafukare ndo wa sushinda wa adungo msomo heze circumstances za maisha neze nchida shawo atanu hari wasa watimizi wanza warejei ngabo ishida shoka kwa jalibi welekoli gasina maha wakamila ukanga sina mezi 12 zanongo izozini disa tsambaka irirongowe rila mwane haukaya haonesa na fikra shaminga mjonesane ya hangu rila mwe wakomori welewe watibaki haruma usiuha na aboso nsipyanga rujwawe realita henso banu ya kaziu izonde zemada mbili en bref watinoka yani njie haruma ya development na nzoni rongowe banu usiku leo kwezi wa Komoro handanindo hamba kalu inna lillahi wa inna ilahi rajiun arjilani ane haruma zenya fati no msiba warunda sonsi pia rangoa abira hata wakaubira nyumeni nyezi mwajale ko abaki ngwajoho mona mora sirawo insha Allah taala kamjoka ya maskiti fumahu ya remensi ya hatu domlao duniani wambaya hatu mzee wa hatu mengoni mwongozi wa hensi ya Komor mzee Said Hassan wa Said Hashimu humjini Fumbuni tangaladiza haukashe lilo shahe ne sheiko za shahe pia ne leji la hela mtumwa wa Mungu kwa musizoni hunu ikao malalo menji ya heko moriha yafanya hadua yatoka yalala harme aman na ushemeleziza zetabuzire Muhammad Abdullah Muhammad Sambi nano wana hahe no wana shewahe wafungwa harme mabehewa ya prison harme masayo mararo senongo izo mfikuru kayonde mbana yakana mzee wa hatu mbaya hatu wa musizoni hunu rimombe yao mrimle arimombe yao Mwenyezi Mungu yamrehemoba hanu yalala yamhufirliye raero wanaya yambulie jannatul firdaus insha Allah ebenge izo nanzoni mwambieni ndoka ya owase wanunge bidori wa rehemu rikubali le funvika ondo walifanya walisengeza bonsiju riwone zenjema ukemana leo walo drapo harumwe Komor risubutori dawa ukayanga siwongwana risubutore ndebo onzeri himisina mabani hatu mru haji farukatsi la haruma nsiambo Komor shahandani heni mriatolo haruma utwana kabati ndongo nkuza tendea zenongo hizo waima hunga manzome leo kaya uhuru wa Komor waze watu kwa japarodzi hazanivo wakanizo no wandu wakaushindana nao haruma lebe ala ho wakati haswasan haruma zensinku huko wandu wenji wakawania uhuru wa Komorema kati yao no ustarabu mwinjo wandu waruda 3e sho wenji wa wandu wa sem2 na nivo za sem1 na 6e donc yabola dhima wandu wakanza wafanye ndongo wawanene mbeberu hawanje haruma mahadisi hawabitiwa haruma strategy paske ngabo ezo wakahelewa nizoba watsuka helewa haukanga rijuwawe hele mfaransa hako kaya ukakajahana wanzani shahana enter abo wandu hamanda wao lazima ngabo ezo wabembea ngabo ezo watsu bembea
izo wabembea rihunre faida kasiwongwana izo watsubembea ranguma ha mengo mine na mine ya uhuru yensi ya hatutsainu hata habaha gasi harumatabu na shida yabayo masaleka o da alambaya hangu alibazi silimungu na mrehemu ya zamba ukaya ija wakati wakandu wakensi wa hadisi waswami hilane watwalie wajuele shawiri la hensinu haukawa ile okomdo mzima ukabo juu mzima uko kaburini wakaheshele ale le danzila mtumwa wa Mungu la hatusi wa juu wao na wana hawa wahenso bonsi juu hizo wahenda na rishukurie rirehemu rikubalukale wainuka bajahali seikao tsinde ambao lisasedi Muhammad Sheikh rangu yabo ataleo kaba japaro fanyo alisendo ajibata yoke shindo amenajewa rikubali ukaranguba la ataleo harumashesi wa shangazija na fomboni na mwaliza aeroporonda zilawizo ritsoha na poro international nzima ambao Prince Ibrahim yabona rikubalemba biyo na rikubaluka engeti leze muduria zam alfubesho za mongozi aliswalihi yapokarja jokana mbandongo wanatu kwa jajokana kolejile ongo asome yao ezinjiri renge izo lizorika oraze voti izo ndizarko ufanza nongo za miji zanongo izo pia ngebidiyo tina ushindo waza ze sefaderi ze ekol tekniki zanongo za tuleho pia harumo waze wahi yonsi rangu mze watu Said Fazil Muhammad Fazil rangu Hassan Ali Mwali rangu Mohamed Ahmed Nzuani rangu Ahmed Abdalla hujo waze wahe engazija rawavumba abanu onsi pia za libazi ze umaritamu andwao pia wafanya izo mgu ya ombia wajanizo washinda ibidike ruoneze generation za dungabo za 90 uja 2000 ruonezo wafanya zenongo hizo ngebidori shukurie haukabanu hata ze pare mzishi yao izo pare tsingo kazo wa juma pare shazerutu principali za Komori izo zifanywa no waze wao izo zitsengwa na aliswalihi izo zitsengwa no andu wadungabo ebengeze Muhammad Johari no andu wajabu wakahuja wateze godron uharumaze para izo nga mtsingo na tana leo kabajaparo tilo apoho barini kabajaparo facilito kabanu shindini bohulo karibu na mwali na rutwalenzia barini bire karjaparo no kaya banu bo balonzi ya balo misiruhu no balo hindi nartsengenza yo hakartala ritepare karjaparo na mndu bado waze wao ya jaharumwe Komori yafanya mbando ngorjo kahamba ukaya habwanzia hau hafanya ndongo fulani shabo zenongo mwishao pia ndelawiyo yaboyensi kejajo paro rajiha kejajo paro tajiriha harumaka tikao zenongozi so sasanyi wandazilawizo yabangejo wakati ya urehemo wanduwanu ya washukuria ya urengo kaya mengonweza proshika nungu araprosho waze wanu dokaya warenge zema adini ze bursu waniko wanaha wende wasomu so joanza wanu wa leo ze bursu warenso dohuza wasomeso wanaha ukango wajoshinda kao washashi wao washashi waundu wakati ula uo walo harmentede do wakati wafikirio shao washashi shangu atsingorenga ze bursu izo wezuza kwa tsuni kwa andu wakiri izo ro wakajana ro walo leo na nswami nukayo ndongojo paro lawa hauka harumansi ya maskini ikawe samizo haruma corruption yapoze nongozo tsoka ndizo ibenge ikamondo anzarifanye bila yaho wandu walo banu leo Gungu jomrehemu mze watu Said Hassan na Said Hashim harume video ya mwiso za hezila hazirongo hambanga mibano mbandani lohunu kamnaunu na habili na araru yabo hiyo ndio huyo yabo mzali bazimu hita mtojo mundo maguju ebenge no handu zahe kanda hanintsujini kamnahu shoka ya meda umurada ufurani had illa ukaya wala ndu wazalana ndu matajiri mze Selim Omri akana mazuunga na hindini donc wangabo wa erite amedabdala Omri akana mali donc wanahe wa Jojo Uzeri tenonga mona weheli waloleo ngabo nusubala wakama commerçant rangu hale ngabo wakana utajiri wa urithi sha oanruwala kabati mdu josubuti badala ya shehani na kiki na belu na msaidie na wanuwa jaunti pia mwanao zemalu alonizo ne madari ya damdudeni wa hezao yembabiyo na rekubaliano kaya kabati mdu leo joka henda fumbuni hauya jensu jini hauende mitami hulo hafulani ya ono andu wao neze pavillon za kabanu no andu walo nao enti leo waima hongo onezo wafanya izo karna uharaya izo labi mangabo waziona wana hao leongwa wandindi wandu wanu wana hongo wamanda asingo umunu ontipi yanga mwana wana Ahmed Abdalla mgula mrehemu mwana wana aboheni mrende ngabo washinda wa raisi wa soma
washinda wajentegre mbabi harmaze ngo zaki nsizinu shangabwe kao bongo marensi ngo imo ebenge kwezi narikubaliane ridoku baleza rendeha no rehemweza fanyishiha baizo nde zijotsongeza batu maude ala halele runde wandu wari kubalizo rijofanya wari rehem shekangari tsingo hanza ritsobaki ukakarina uparona rongoza fanyishiha njema shasi tsojodore ngazembi pia ndo retendeza amimi nsida kori harmwe parti ganzori kubalianeza rendeha lewe manari onozinu piarishe mezoleji yabo yakawa katazali yakabanu handani siramvote 2002 ruono mbabizeno ngo yakahanza afanye espoir ya janiki wandu wako dambo kare rudiri mkubali dizo wako do fikiri na ihala waho riho malgré tout shawandu wakaurenga hipotezi ndongo shazinu zaja leo lazima wako mori wa shemezi ebenge kwezi na rikubaliane mwendo rikubaliane za rendeha waze wala wakanizo Mwenyezi Mungu ya wanika wafikiri wazifanya ngabo izole beshele ala ola katiti ngabo neze profisa kimanadamu ikawo izo hata sisi lobanu kabatsu ngojoka ya hala wenyongo kaksonda bahanuha inswafu fulani au faida fulani haukaya mwanadamu timkomori bahi mwanadamu eyinji yetso do hanzo na tsena obahanu bala ze faida rekanze ndo zake ujimlifu ababo yo faida benge hamba mroho banende Faransa na fanya ndongo he faida hensi yangu ababo tani ya yo faida ndo atsaye hensi yako ko jwambe kaula wa faida yo handuzaho hauya haho haina mwanadamu hatohana objectif kabo wakao kana za hau binafsi kabo wakao kana za famina zansi shatsa bubo hutania ebenge zenongo izo pia karnatso jokaya yaboritso shindarike sawa hauka kabatsi ya jokosa no shana ruoneza kweli yo harumo wizani wanadamu wanu hejirma ya hembankili wakaniyo no msomo wakanu wakati huo nezili yo abaha ebare ndo tafautisha rijwamba warifanyia na wanu wajaleo rijono kangabo tafauti ya hule maana ile mtalel maarufu isa yusiwa garombongo karchu jange jo hama hamingabi ritso johanza bobalo ye prince Ibrahim ilo bale aeroport hauye lisasa no hadishe ruone mbandongo ndizo uzo zitso entretenewa harma mahamengo mine ya kamili waja generation na generation zanongonda zilawizo ebenge na rikubalianeza mgu ya renda riswami hoa zewala mgu ya wala zebema ya wahufirlie rudire mezembuda zaho wabaki wajuo kaya ye namna rehemo wanduwanu ikawa dunge namna wendoyi ni yotside hili rujua rehemo mautu kwezi watukufu kabla rahane jabira harumali suala la bili au kanja kanzantrene haku harumali suala la manu gamjonchi ambabi harumali suala la mauri suala la mauri manani nji au shesu shamaure leo siono woi gouverneur yabo ha salami shehiri harongoa haonesa maskitifu ya hahe yambakishia ye strategia hemfaransa ne shesu shamaure shawa jawa njia haruma yeje rangu 1975 hata mpaka leo ngwa kosioneyo uharuma owanri kao do warenga shesi wa shila wa shirina purement politique ila stratégie politique ya ukaheni mrujo jabanu ya dorengo wa komori zankliza hao ye wambio kaya yende joshindare jeze shesi wa shamaore yende lone toma ya shesi wa shamaore na hunuzila ndrabo ngena za interest za heazi hundrao en contrepartie nem Faransa hasibabu hindi hasibabu yoka ya heni mrurengo yezibon si juu hata mpakale wo yinu ya Mfaransa ngena mbinganku harumondo wa hawa harumeziriza he shesu harumensi ya komora ya weke jajo paromkinia mru ya kosione ya husedia ya uhezahiri juu ukubalio kange bido umtwen wardu warengazela kileza he yensi ya huamnika huendesize ya ubirilie he amani he hawa he zenzi ya pia ike mruonga mjomri nike faso hayo kashe suwa shamaure ngasi joparo reje ikomori watino ke mruo waye ya uheza yabo nde ya renge decision yaborisare lewa garanzore lezo wandu wa siasa nana ni wanama wa komori na wa komori pia ukashe suwa shamaure wandu watido shindana baskebani ulo harumaze taramolo nsipi harmashe suwa shinu dasi no ananya suwa maure kakwatoleo wandu walo harumaze taabu uharumaze nongozi jiri ya ushesi wa shamaur shitsongezo wanadamu wenji wafawa harumashesi wa isho hobarini dasi wa komori no wa maure ndoro lo harumatambu lo ratulo harumamzingamani rijimane hedin rijimane ho binadamu rijimane hedamu rijimane hezefami rudirla tizane mobarini rifesonsi pia wa maoreki kweli hata mpakanda haba hayinu ongwa ile wao
ukangabo humiliation par rapport ya mfaransa nizo yambangende nao par rapport ya zindwaji zisiwa zindwaji ya zirengalo nizo vatusi isi ribakukaya garanzore nde maore ha insofu mbili donono botsobo nsiju izonde za kweli de maisha yo kamdungo do yatsahe shama maisha yo lawa ihwende mala hundwaji shatu kamdungo do yatsahe maisha maorongo lewao uwendao ngwendelao majivani uwendao ngondo haruma bidonville uwendao hata za nyumba waronso komori siri joula rarangu ngari honso nyumba njema rijari la haruma nyumba za mafiti yejuze mrula okomori haruma shesu wa shanzua na usha mwali hausha ngazija yende maori ngondo ya lalenda Borono hunura mbonga si haruma mbaba hanu wahawa walotele waloja umra losruka wera upepe tolike na uju hawe rajundu ye nyumbake na hanu hawe ramvua le godakali no njondani ritsingo hamba karitsu eshibwema para proya heze vila razi hansimo hatu ye nusu ya hatu ashinda wawa ye juze mdula obano nda maore wongo espere nongo mbili go espere ho unono boyaka kabati haruma zisiwa go espero kaenda za lahula Gujoni kwa ala makaratasi ya ndabweka ngarambo sonsi pianga sinayo no yashinda undenzi yaje hunu yondenzi ya ilobali shaka bati nongo zindwa jina za ukayanga bo mwana mkomor ujoka ujirejiso mko hae maor ngamononga batanga bwareje hiyo rikana mananyasi wenda hata hajatsuonge magobani na wenji watambi hao wajirejeza unzu waneni wakati na walohari matabusha ngabo wati ngono katisati lawa da ila ukaya tisati roha ya mreje itire jeije ya objectif yo katiro handongo fulani ngebido ipari hani yebenge Anisi Shamsuddin na mjuoka ya solution ya he Komor ni wandu marenge Komor yene sheswa shamaore ngebido mwanise hata ze frontieri za Nzuani zibalwa andatu lamba kaya vanu heni enda maore yafo barini wala hafu ijihadi paske akaone sokango ndo arme ardia tijabu Anisi Shamsuddin yabongo jimokeno Komor haukango juokola kajenda hafierto kaya ngurohobanu yende ngazija madabo hapa shamvia jangazija ngurohobanu yende mwali hamandabo ala obanu yende mwali ya joka yo fierto kaya ngudefio kango ndo armashesu wa shahi shanguroho na wanati itibarini haruma majapawa hokaye mwana havunzi homdu ye mwana ngere wenzuani kamtsina lapita lingazija kaiti mwali kaiti katina banu bopulia nguespero kaya iho ngondo yao na banoa na walo yiho ngujo mdulumuni nyi wanyuri dhulumu hakuwa na walo halmazila pitali za maori wale kezondo walo yiho angalia wana wangazija na mwali na Nzuani wasoma walo hunu Faransa wajideplaso wenzao maore anespera kai ngo karibu na Nzuani na mwali na ngazija ngo ajodore mambio ekaba jindongo wejao no waza shangari mwambia unu kengeba kama esha Komoro wana wao watojore jei Jesela kantiloboro no na wa Komori waro mpira bonzonsi pia wareje hiyo wejawe huye Komori weihezesho shawer duere jarma zazi zao shemana mkomori leo kana hujaba kela pitali Nzuani yatulwazana yalekeziwa wajababu hefujari litwambaka litu yanzaba yetsinde yaiwa haitile joka uvumbulwa halafu wana wa Komori wende wonsi pia ngo maore wafanyo hazaru mazila pitali za maore yotsimbi ishosi wa shahatu na bongaro no kabongaro do shirenga haukai ko wana Komori ngo wenji bonsi juu yabo yomengo nimwezana ngo zono soka ngo bo hao shana wende ha fierte shatuka mrungu bo japawa yabirebari ni masihuna wanende yazame mdambo ka yo fierte babala wandu walange bido watu lo harume tarehi yokafu majihadi riwawaze riwavumbo onsi pia mfaransa do joka ya bano wana hatu wende shabala kwenda armensi ya hao sinde hali na wende he namna mrenda o harumansi shawatsende haruma namna yokayango hamandu wendo wa zube hamando ananyasi wa Afrika warengwe majapao biramo libina imo piata wanje Ulaya wanje arme Europe si haki banu makatinga mdongo wao ngari juwawe namna mdirongo zao na sile wongari hezao za anteni rizambi na mdojuwe heli mdongo zao wana wa Komoro nyinde mwarisoma wewe profesor wa France usoma mwenye baraka hurisomo keksi haki ukale oyinu heni hali rangwema hailata leo ikengo jodorongo za kinyume na mzie hodharao wa Komoro rimambia nuka yakabati frontieri zinji za ubira mjama ori ye frontieri kaonga ibulawe njama ori nzima ihonzuani yengeba nuanuda wanua biro Libi nuwa biro Maroc nuwa biro Tunisi nuwa biro imo hata Turki wanja Faransa jolo amba Faransa ngwa shindi hao haukaze frontieri ngizo zinji wanungwa biro malavuni menji shasi singa sina bandu wazima bari Nzuani haina mruanzo abirende maore ngubirlo harme bahari ya Nzuani ngubiro mwali ngubirlo hangazija shaifo ya birle Nzuani honjia na hiyo
tanke kabati nongo zafanyiwa haruma shesi wa shanzuani na mwalina ngazija zenongo kabatu jola umumananya habahati mbi haukayasi isi kwa ya jola walangu komori hata jeulaya mahala ha kilometre na kilometre ya jaba kiunata horeje komori ngurumole rakumena biliza mvio ikamnungu jokanzala umumananya baheyaro hende yatsahe unono hauyende espere maisha ukangu jondanzia birende mala hundaji nendo zamba bongyo hama ngami hipokriti mide wanzonke na meshami cheshamso anzoa na maonde unono uonde si hauonde maisha na boze nongo izoho kazi zilwa de kama ngalezi siwa zo ziraru vanu kabati mdu ya joanzende ya dola la malavuni maore ngaronoze reportaji wananya seheli wa trete wao no wananyao malheureusement yoku ikaonga ingio dur parce que ngaranzori tulo haruma geri maorengu kubalingu manipulewa ngudi wazo kam gas jola de mwananya mzuano la de mwananya vahe mzuani ngondo maorenge hamange mjeni ngwanzo afunze nyumba ngwanzo ebene yale ngwanzo hani se yirele hamanda wanu waja walomun na hiyo yonge jao heze circumstances za he maisha yalo yiho na abo karja favorizo wa maore haukaru wala tizezo wa johura kamja favorizo wa nanyasi kaundondo efamo barini haukaka mtukiru angalana mna yokayeme shahe mkomori yakaye harumwezi siwa zoziraru ze frontières gwamba na zibalwa shana mangalezi donga zijazito wa komorenda maore owenji wa hao kwatso na nungo zinjindo uzazi dezetabu za swiha ngwabiroma barini warwa majapawa ne maisha maziro alobo nsiju ebenge tanko zonongo izoka zijafanyiwa kwezi tanko nyinyi madoa maana waleo no wa maudu kamjaona nezenongo hizo yabo mtsido bila mwerifanya bila no rirongoza haki nyume no hambe nufo wongu fo shahidi ngufo dwamana na hafu jihadi bahanzenda armashesi wa shahid sinde haliyo ngamjuwawe hele mfaransa rengashesi wa ishu ngamjoka heni mru wanzo afanye ndongo ifwa paroke dorse kamna ujuwa mshinda nenefundi wanyu neshefu hanyu harma ndongo ikaunga mjuwawe uswanifu wa heshesi wa shamaore o harma strategie kaunde loban shini diwara ngari mwambiao ni bwana komori mzijue shini diwara heni mrujo jangure sovoti yalamba mjore jazashesi wa shamaore na tsodungwa na magaya na tsodaza batwana zofanye ziraru shabatika mrujo paro hezashesi wa shamaore harma proje ya hekomori wonde adui wahanda wa hekomora kwa nzari dhulum na ngale ziraru maorengu jojija msisodo joma mbaka maorejo kabatsujo kayo arulu ya komori maorejo kabatsujo kayo damu ya komoro wana wa maore wengi wa wana wa nzuani na mwali na ngazija maoredi ni nzima ya kutimu nzima wendo bya mfaranso dingore marumbu hao mfaranso dingo jwaire maulida barzanji haudi ngore madhikiri hahanda Jean-Pierre wongena wakati wa dhikiri wongena fikira zindwaji donc vanumru jojo hulesha atsubidi yale no yake namo na mkeradhi mrambie kweli mwangalezi si wazira rumzile keze baba no heli maurati ngonda bushini hatrete ye heli maurati ngonda Dar es Salaam hatrete ko ya jambenge ngabo la pitali ngazi jako hondo karibu e manale we ngazi jane mumali ne mzuani yendo efa maure daboko hondo hulo karibu shenge banu bushini huka karibu hata atojofanya namna afanyoyo anje bushini no ya hunde unono hakezo pia de maisha ebenge kwezi leo yinu garanzao rilongo weri mwambieni ba zenongo sazandiso tukia karitushindo resiste hena mnari trete wao no wananyasi kwezi wanama watukufu ngamlao harmale suala hilo ninjia harmale suala ikao simambiani la husana nesiasa le suala la husana nesiasa mimi nganibaki shado harme meshahe mkomori no bahani yanzo ya kaziwa nizorele wao nizora hawe njindasi watsoheleo mzee wa hatu Sedi Mshangama ikawa inde directori wahe Haiba FM harongo wa harumwa video hawone samahoza ya hahe na iha habile diaspora wajuhe na heni mkomore ni babano alio risaidie wananyasi wanazioni madaktari walio harumainsi ya Tanzania ikawa wakaubewa ne sirikali wende wasome warejei waje warengeze hazi harumaze la pitali harume masiwa harumana zijana wanu wenji wanu ma specialist ikawa iyo mengo mwezonongwe kaonga zimanko haku harumainsi kabati mrutujua ukaya ema specialist bonsijungwa washashi shema generalist ndo wenji na banu ekamdonde ha generalist onde ko oriente mrukaya holi hondi zono no banu ngabdonde waone daktari fulani wahitwa
daktari fulani wa stoma, daktari fulani wa roho, wandu wao ngo washashi bonsi juu. Holi honga mfikiru kayanda inu proje ni ajatulani Baba Lukman. Na waya kabon si juu nga sarmatabu ya madaktari. Hata mazenfirmiyeshi nga zijelir kao hamba. Na maedisuanya deja. Nga sina ushashi. Yemijiatuze la pitali gizo zinji. Ngojo hunda la pitali ngio ya mji ngio na daktari mzima. Deja el marufu iho. Ambese daktari de garde yauka mzima hawaili. Demangana makatime njimu ishauka fulani hafua problem ya oxygen. Haukola abidi assiste et soignant. Hawi infirmier katsuka bala. Donc nga sina ze problemu hizo. Ze kabine prive mzishi ya obon si juu ze kliniki. Yabo mruwa mswahe pia ngondo el marufu. Haukata ze kliniki hizo. Wauko atsine zana zo shinda wekipe mwade kasa wasili harma daraja fulani. Nge oblige wa mtransfer el marufu. El marufu oanrupia kwa wati. Donc wanawanu watola wande wasome ha inswafu wa mando wanrupia ya urejaibon si juu. Ngabo wahenda. Mfukare harumwao. Rikwaja shinda wafuzu. Hatabu. Zambe seende na mnaze nchida za maisha za kaya. Na circumstances zindo jina. Washashi ndo wafuzu. Shawatsanu ndo asawatimizi. Wanza warejaibon si juu. Sofke mengon mwe shida shilio. Ikao uwe msuiba. Shasi sikarutu shangao kangaru wanawe helensi ya badio. Showa jo shangaya ndo wandwa jina. Dokaya. Wanawanu. Baada wahenda bonsi juu. Wandu wakawarengo mkataba ukangwa jodo wa Libya. Wamsomwa hao. Da wanu wa Qatar. Kanje kanesha nayo. Halafu baada wajabatinzo mkataba wa Komori na Qatar. Baba Lukman woi. Ujomliba heni ya hali. Arabi Sauditi warenge wambaringwa jodo libo. Sofika Arabi Sauditi nga sina mezi 12 kwa jalibio wanawanweli kodi. Ye mapesa abonga mtolejezezo mshangama hamba ngerjeribu wa mshili. Ye mapesa evaluelwa nga tingo ujilia mshahara mzima wa Baba Lukman. Uo. Simamba ni banu juzi. Baba Lukman ngurengo 34,000 euros par mois. Yonde salary bahi ya hahe ya uraisi wabaha. Watinesi mili ya rengao habo ya kaya ancien colonel wanrabu wa hele jeshi la Komoro. Watine 10,000 euros ya rengao habo ya kaya raisi mzamani. Shaye saleri ya unu yarenga wabaha ya he 34,000 euros hiyo yaonde mapesa sedi mshangama ya tuyambale okaya ngailwao wanazioni watimizi madaktari wao walo Tanzania 17 millions za shikomori 34,000 euros wa mshahara mzima wa Baba Lukman. Donc yabonga manzondo dinila mwakomori wele wokaya ye movezi fuwa yahe mwanadamu oyi yendo ya miye harumansi ya sede wandu wajao wafaidishe nsima udikao hajomela pitali ha insofu ya hezeno ngozini yambaka tujua ya jisakrifiye waye ya hansi tare hibo ya karengensi ya tungurendo ezo anzao ya towe 17 million ya he saleri ya mwezi mzima wahahi ya hansi 10,000 ne 16,000 ne mapesare ngo bavuni ya husiana ne kofronu warine yawe yatsanganywemo piati ngwamba wandu harumaze societe privokaya yebwa njambendu hotsanganyo bale uji yarenga yobo kongutimizi 100,000 euro mwezi yene mrumshe noana shaike leo ngari paroba nurambilo kanari jusezi itwa henu otoa 100 euro ato henu otoa 10 euro ato norisedi madaktari wa warejebon siju ngamkubali izo tinongwe kaunga joko kanyu menu harume mkomoro hauke mkomoro rangu maji wa shepare ya hima jitine mwenje ya hima jua shela pitali ya hima bahizoa nahe wasome ya boye kajajo lemewa na ufanya zindoaji ko jwambe diaspora kao watine diaspora ya Komori ikao ya mbiloka ya harume mapesa njao Komori pia ngaritingotowe mati ya bolewo inu yotinongo ya jorishanga za shaija wakati oka ya lewo inu ritilele dabu Gebidoni rudhulu mwesha haturi mvumbue. Gebido bondo he shawiri la hezano ngozinu. Karna ujotso balo hali inu. Henu wakati diaspora paro. Waja upeporise do amapesha saborika hunu sonsi perka enda milioni onjila mbango onjilie. Henu wa utsaha ya tsahe. Henu remato arabu ya reme. Noribe heze mali hizo. Na hulabari ngwa dipursa kia tujuna nedabi. Na matajiri waka ujana malalao. Na mapesa waka usaidiwane zenti nezo onje. Mapesa yu wala wa profite banga bomramba diaspora. Baba Lukman hasajo kaya katuanziwa. Donc unge capable yeye
ya hanso tswania hokaya bo mwamba kamtsu nanza ane shanywa mshitoshonga kamnauka hindu kamtsingo johenda shaban kamnauka na maisha yebenge jawaka toka bahema na mkomoro yarambuya juse matsoyelewe namna jamru ya pala pitali yalindao kangwa nzo hensi unono ya hensi tarehe wana wasoma yondu ya mbangu ya nyumba yueka hewa hawa ndu watendewa bidiwa njenduwana wanu walo Tanzania shaleo ya soka Pablo ya utoa 17 million kaodo mshahara rengo mwezi wanaoa libiweleko liawa ni kwaze diplomu zao wareja ibon siju heze mbade heze tambuzi lobon siju ebenge kwezi ija wakati okaya nge bidiyo nyonsi pia mnamuhe ni wandu madunge mro imelewe ukabanu ngaridingo doka ya fulani hatoa bursu wakati wata kiwa tola bursu fulani nda somo yeye wae henu sikungari mshokozo yabo ukemanalo ya mbange koloneli yode bursu ya he Komoro hasomeswane Komoro ngeje leo mwende mwabenga nyina Arabi Sauditi mtsohelewa ukaya babaha mremwe mbudahanu mezi 10 Arabi Sauditi kaja waliba yode mana mbabalu kumani yaboboro no ara tsouliba hizo ngojo mbabalu kumani ukababa hamaji yabo tsimambianu kaze munitions zambabalu kumani mali okema nendo nzwani eteza dezetabu ya zimi sabon siju ya doni kamrali kumenwe mkubali shekari hime hali nuriwana naye heze armuzin rimzilila zenzia pia za hunda mali bon siju ngamu mlabioni ngutoka oblizia desarme ukabo ze munitions za hezisa ebenge mimi sina uhalifu kaya wandu watunde shawiri ya usaidia ukawondo unono onde nsondo mbasau ijoka yonziro mwana hamanda ami hojabana mbwandwa wati sediwa yo error ya joka grave kabandwa ashindwa someswani fami ngabo asomeswao ni miji ngabo bahizwao ni miji ngabo bahizwao ni fami yinunde Komoro gasina wana waka Cote d'Ivoire wabe hayabu wakatwa gouverneur munyibaraka sexuali wana wao mwinyi haro hayabu kwa jalibu alikodi hata siono mwinyi hakafanya rendezvous ambaba lukumani bitsiwa abantu riwono sonsi pia konda msuplier aone namna wajoshinda warengerele wadoli bwana wa watu wana mfikrukanga bwarengwaze domana no waza Komorisi do anwar lona wandu wasoma wana maelite walona nkilimentelija warohobonze wendo wa eshu watona bursu ya zukume detourner wao wana wajuhumri mongo warma besta mama engeti deze fama aboba donc nyinyi wandu madunga mbabalu kumana mashababi hamanda asimu mobanu mweridenu siku no defie fikira hamanda yonga muyona oje madaktari matsanu ma specialisti watrene ha 17 million ikawo mshahara mzima waza ali watina zendamnite zahe na yarenga warume kofro noir na ajilibao ngamtoka urambia iliyo abaha wakomoringa bidomwe lewa ukabanu zinsiza mando vani mimi sedi mshanga mamzi wangu atsokorongoa shabanu ya feria equipe nationale tsokobidi msome yebanu kamtsono ke equipe nationale wa henu sikuwaro hao nga obligwa komori ware mengoma watsange no wasedi warohe ngamdazo karikana mahakama wakatso no mwana mshangu Fatima mze Saidi Fumbuni haka uremind ni banu hata haruma rezo sosio hata babula keti yabo na hindini wandu wabeka nyota ndinyi no wandu washinde watsange hata wandu washinde wahunde mapesa ushinda haruma FIFA ndo washtaki ngamdi wazoke machi yao ya juzira kwenda rashinde yini wa Dar es Salaam mmono polemiki ya njia ukayanga sina manyasi mwikoni de akahavanse mapesa helo hotel no ajojoro hotel wakaya nabo hajenso abili hawarenge hende balenda wanika Joan habiri nzahe donc ubanu na mwele okema nadamu wae kabati nongo zabidi zido impression mwana mkomore Kaisa Jidazali Kaisa Jidasuman Azali yo kabati nongo abidi wandu baneshiri paswao hitwa da wanu ambome intellectuel mashababi waloba nwa tuone realite heze nongo ne mwana adamu wae bahata ilmu bahata boya pala pitali ya shoko wana wawasa wasomonga una daktari wo jamon siju hai yala pitali ngatoko kanando singari shangao zenongare lendao donc nganzawe mkomori ya elewe mimi tkanzambe mzee wangu kai sedi mshangama yenamna waeleza nganzori jusele jinga mjokalla danzila mtumwa wa Mungu shaladhi mahini ndongozi hana organisation aneka mambo keni mwana ulobo nzena towe hadi 17 million ikawo yu hata mfikiruka ya karitsuone ya ukawa mapesa shaizo nonge kawo miji ya hatuze torabu remo munu wangongo haruma 30 million na 40 wandu wajola lola amjokana ikabidi ye madaktari wa Komoro efikirea hangu wasani baba ni wakati uja ukaye namna raji construize kimiji ritaoze pareza hatu neze association bahatu wazaza hatu wa volovolo watsoha na mkonsi wa obali si waona odo tsangiana bale kangabo mrulolo dunga na wende wamnika fumvu iho mijini ho malapia iharu maza association ihamo hazini
wahane wana association wa cotisation hao wao si johanzar male swala lin la husiana ne wananyasi madaktari watano ikao ndo ajoso wangu ajosovu wazaza hatu wa josovu wa baya hatu wa josovu wa nanyaso alobon siju yorishe sinku harumansi la dima sonsipa ni mria tsange fikira harumale swala lin shahotsa zanongo zorganize wanru zibali wanru richitwa be diaspora ne juhe haukaba na te diaspora yohunu singari tsangao ngama pisabo ko sikari yaono remiji remiraya rebavu ngabonongozi njikao zo jomelanje wakandu wajar manongoza mapesa bonsijuwa wandu wasa waleme wa hezenongo hizo hata wandu njaba hao ngwata wao mrievu mula msango ndungu tsotawa heza ferizin shanga bonongwekao inu benevola ndongwekao ngefanyishao halilahi nenu joshinda mimi tijambo kaya se fikra zinasdobaliwa kimkonzi rijohanza ye madaktari walobon siju ikaonga mina kinukansi hama komori kabidike he karneri liyonga madaktari wa kansi na shama shahau shahe madaktari kisharia ojoka na shama kangabo daktari afanya ndongo hau yarenda nai hau yaundana ndongo wa muhimile onsi pia rekaza mahakama rekaza indini ijo wakati yoke madaktari wa kenzi wafikirilie madaktari wananyao wao yekanga bosi simaranya rijoka udunga dingo la utsahaza nongozo kaze nongozozi sulajehe shana zikena dingo la atende baturali sililia watsahane amjokate nge washindi wafanya association mandeli sedi mshanga mazamba ya hema daktari wa Komor wajimetan kontaktono na nyawalo hiyo fundi jibirilu tsola haone samfano wa udunga ngenesha mashahe yisho shahe darasa ngamona ukaotso jasose wa hadiso afandi ni boom hahabo jioni habangar sedo fulani ngarfanyo jao wanduna adungeze njema na shenkezeze njema madaktari na he wafanye chama hata misulukaba tso jobu habengema metsema ili bonsi jubanu wa Komori wa wasedi mapsayo watsinambano ngo kaya wandu akandu jana umengo mitsano zotinongo zanzonongo zinji shatu tomwe na wajorganize wakubaliane wakensi wafanye structure ya mkonti wajokabo na rirenge contact siwana na swalo hiho hakawa wehija waripa muhima maudu Dr. Abdurazaku Mohamed Abdurazaku generalisti ekabine ya hengio kule shaizonda bo specialisti wa mbade wa roholo Tanzania hawo wahitwa wahaja hamsula jezinji ngena hamu inji rahana simaranyi artoka ubonesiwa haukangwa washashi na ongo una mihima minji na wajimetan contact mimi ngamlanse yekri dalar mwin ngabilwema medecin wa Komoro waishiele danzila mtuma mgula tolwa ni mzee wa hatu sedi mshangama wajiroini saharaka waonena mna ya ujikonstruize waonemi wangu wajoka urema waonena mna wajoka utende baturu wasaidie zanongo izozi tsirenge wakati mwinji ngamisuruke kazi tendelwanu wando haliyo ngazijohenda hamanda sar mwemi jine mipira ritsohanu wandu wakao tendar mwema chama amijar mwemi mipira wandu wa watende wa wajonda wandu wa sedi amfikiru kazi nongo zahi madaktari walo Tanzania gabidozi balwe haliyo ritizimbize puhumaji haukamba balu kumani uwo wakati na ndongo ya tsahao itsoti desavantage zahe shawa bahema na mkomori ngujomrambua ya daktari uwo ngujelewa ngwajohelewa sonsi pioka ya zebursu neze relation babalu kumana fanyo bonze izwe kahendenga bonongo katsukiri lazima tourner wana izongwelewa ukayansi na nsi wakati na mikatabe kati ya intere leo karitsu juwe maana ya Arabi Sauditi ya tsulibeli koliyo rlona maha mezikme na mili ibenge kwezi kabla rahane jazia ukanswanza nkemde sikanzano ne sembabile fumviloka bali banu siri johanza sha engar di construisoje ye mapesa yo joka utendendo hunu Faransa guhimilondo udobe joka uni kwa uaminifu hunu yatsange mapesa yo yabe hamala fulani mana Jibrilu onge na association ngujohamba fulani ukafanja obeshemru fulani yende mala fulani baharongoa ye mametsena wo shiliane na tile mametse ba rijwanza tani ma journalist hata heni mbawa ilo Komori ilo na mkonsi wandu wake bazima handongo hamanda zinuzendo huja haukani ma journalisto wenji ngamrengo mfungwa henu siku wasaya ngwa dhulumi wao ngabata wabi wao zanongo izo pia ngamodomu ndihana mtsambaliana kamtsi itifaki showa joka washashi itifaki na wendo jusqu'au ija wakati okaya mjiro inise mjikonstruize namna okaya si wananyanye kangari shemezao sharike banu nyinyi kweli ngamkozao shatside namna yinu mametsenge bidowo njiliane haraka le shauri lolo ndhe na bwati tsengele mbaba alukumani na watondongo za siasa na watonjiliana waonena mna wajoshinda henilorana kumabe zaone ekaze famiza wa ndongo wajoshinda ikakwa tushinda wareme mwango haruma association zilo hunu au kaze association za Komori ngizo zinjibon sijubanu za kansi
wajimeta en contact hao ba médecin walo hunu amandao wafanya mkonso wao naonga mjoke mapisa bida fanya nsundaro eso la kantiri wono mapisa wakautsa nena mnandu wateka nyotila zenongo heliza lawo izole zenongo shema na nzonzi be harme madaktari da ila solidarite da ula mkobazima da ulokao wao wa santo kangona na nyao wa haziha mandao walo ma impatient wao na wajabon siju wa warenge mbabere levo wasediezo wafanyao donc ndio oblige haraka zenongo hizo zendehe namna hiyo gamando na kazi kifo arume directe neleze ukaya na mfema ukaya wanu mbaba lukumani wanjabo hao siono artikli ya tolwa hariwo yashindwane e societe ya pulaye hari namba ngujoka ukreya ampulati jinga abiba na tijamba mezindini amanzoni mwambie nukabwa komori nga sina mezimine njuani ya serikali ya mbaba lukumani inu ya gwanzimu wende yuho akanza wanoso wa komori njizi wawambio ka mtuamba zencha ashibabo zikazi njirana 85,000 emplois wamba ukayangwa jo créer 85,000 emplois banu na 2024 ntsidiwa zezonongo hizo banu na 2024 wamba ngwa jo créer 85,000 emplois yabwe kama ndanza mrenge hizo 48 mois basi halimaze 48 mois hizo yabonga nzao yabo heni mwezi mzima ikewa shindi wa créer 171 emplois na mwenenga sina mezimine yeze 171 emplois yizona mezimine nga sina nga yobidike 7,000 emplois na bahindu boju 84 yeba créer l'emploi ngabirangu yapo ngesha ihaningu jwarda he juzi yarudia kazeti hoju mabala haruma wakati ka urangwensu independence ya hajata na lewenu mahamengo mine na mine o andu walo fonction publique kwa jashiza 2000 yabongwanze keni hali ngutoka ujaya créer 85,000 emplois banuna mahamine haruma wakati kaunga sina mahamengo mine na mine o andu walo fonction publique kwa jashiza 2000 20,000 plutôt kwa jashiza 20,000 yabo kamtsa karta tsolenda majindu vanu wangu afikiruke melike na uzama vanu wotsoba kato wakati wasao no komdusa ngo kaburini ngawado shemeza le danzila mtuma Mungu ebenge mimi sikanzanelezi woi wae kati mfano au kabane manana kaudo mwambianu kana rehemo atende waze wala ikama bangabo mriare ngamba hindu ya daula sabubo rikawono kawa kaubuwaza ngo andu wefanya hazi vanu sisi so jwanza bwandu anu arengoze mali za hatu shaze mali zona tsamba gizobonsi junga zifaidishwa anansi hauka ya mzali bazi benkarnamba izomali yarenga kidaula komru jwawe majumba kanayo ne ze arudhi zahe ya zuza anja shaomwe haka na commerce hamboshe wandu rikawo na idi rikawo na alimbalia habu alikoli rikawo na medabdala rikawo na medame dani riwono wandu wao waka na mali ikangar jwamba zila mali warenga nangar joko unji wao wandu wasozalwa na utajiri wakidaho haukawa ndu wazalani wafaume wenji shawandu waoba wakawa buwa na hazi wakaurenga ndu hazini haukawa kahelo politiki ya kaja na ndoka ya nganza omruba he ya shinde ya hunde wandu warumemiji ngabu wakahuzaze lavani haso ode zenongo zako wakati donku yaboke na ukirileo mruja shaihani ya kawa pulaye ya nkuhu ya mshinda na wandu wakawati na wanikwese faderne wakayabo wazino sakabu za lala na wandu waribale komoromporo na wandu wabaze ekole tekniki za kanzwani na mwali na ngazija wauzesha kaya watambaze za kabon siju ikandu wandu waje wa créer 85,000 emplois na 4 ans a raison kanga nzao 1171 emplois par mois ngasina mezimine za créer longa au contraire watolo wandu zizi tsana majana marar hazin wanazijana wa usegalawa ya kautsongeza reka wabili harumwe eo santi harumwe wakahunda maturisti mahu ya wandu waonga manzo mke yabo nyima shababi ngamrudini mrejezeni mdodungo mnyanya wa shaihani no wandu alo yabo wandu washindwa ni player yankuhu yekikize mali zahe mdingo zisha kikinge na mali zinu mali zaje ze mali tsobo nsiju yenga mtoka shahani nge na mali mru hata dukala kapana to shindo buwa vanu wandu wanuna ribe matso handrongo Ahmed Mohamed Abdullah Sambi hatokane endi ni ahe ufanya magodoro no uza magodoro nzuani ne jau amedabdalaka huzela vani ne langila ngine jau alibaza ka ufanya zekaro ne jau mwana nyasi mze watu baruani wandu wao pia de kinyume wafaitishia hensi boyaja kazwa bahani na bwacho kwa fitafisi hao misizoni hunaye generation zin za 90 ze banki za jaza faitishia waka oblige warengeze arudhi ne malukao wayahafilisha wayahuze no ili wala harmaze deneza heze banki shayaba hanarone tajiri
wanu wajaba hakwa tushinda zesebe kwa tushindwa gizazindwa kwa ndo anupia jurisdiction halafu sisi ngasi yabo kweli ngamkubaliyo wandu wanungu atsingojo jakwensi wado ona na mode bushini abo mde mauziswa kata helavan bahimba badu kumana jamba helavan ngio zuizi nane wandu wako donjo misiri ngomo mbadu anore makoti yonde mbiti bushini ikazu 20 mbiti iyo yonde mramba ndendi wondo move komodo bushini ikazu 20 na zimengomiraro mbiti unu wakati unazalia amba heza babalu kumani halafu nyinyi kamtushindo lokaba nusisi ngari tsingobalwe matso hana ndongo atiti na baneka mnunga mzole wa evolution yo mratu doenda Faransa wortojo shindo komea mratu doenda Marekani wortojo shindo komea nduna tsorengaze kasimile harmala ndura kwa seda jana kamtamba ndo seda le pikibu shini na sesheli na imo kamtamba ali swali hakodo wa seda tamela mafu pourquoi bare ndoro la nsole Dar es Salaam no rengambuzi hona mapiki hata marindi donc hizo dezeke kaonge bidiyo mkomori ya jirambuo kaya banuko lirulo arifu halafu mrie shalafa ni azihi zinane na zuhi mfukare na zuhi zitanu c'est rien bushini ngo haruma zuhi 20 ngo ndao yembiti ngabo ngamfikuru kaya movengo fozu mengo minena zuhi mengo mitanu haruma katika wabo hiyo yonde move ya komori ndembiti ya bushini memwe donc nganzao wana wa komori wala mlwa waelewe watu wanu itikeba wanu ngona ani kartsanza rambo mlungu dara mtitso kubali wanu rikao hata timambia nukata hotoruma ordinateur raha kwati ala auteur watu jariba zize ujode chez ministre de la santé ou chez ministre wa tourisme ou chez ministre wa transport ou chez ministre wa de l'intérieur harma ndongo Henry ani wewe joko santoka komoriko lingabo wizara Henry wizareka wabo raisi wetu la pare ya bongo ndo hatsamieke balela ndongo ko afanya bonsi juu seria joti Henry zote de zongo zindo bonsi juu tisamba juzi donc nganzoma na mkomori ala mlaelewe ukaandwa tsoma capable zemaliza hao watojo ko zunda faida yensiso joko zunda faida yode mane ka umambilo kaya mruwa siasa huo weye kaja paro katajiri shemrudi ngo katajiri wo omdaferi nabo izoti dezifanyishi hokomori lewe mruwa siasa nganza ketajiri wala wanduwa kama omdaferi warende hama maskini ça c'est déjà vu on devait joko paro lwaze nongo izo halafu abo ndizo sisirile le marele wari kubalingasi yabo equipe nationale wana hatu wana nyasi walobonze wana wakomori wa une fierté yansi hama komori embandongo tsingore teno watoto wala ndabo yakangwa jawa one jirma ho wakomori helu wa shuli hao wakangwa nzo mpira ngo one fierté kainunsi shaya bo serikali wabandone bahi kwa tsona haya ikelo telike jalibwa yangetile mwana nyasi mwikoni yabo wajora temachi ikele wa inuri kanzari shitaki yonongora kana haki wakaurema mtsango Facebook ikele wa inunga bajoka jori abende yakozema ututu yabo yakeka shinduba izwane serikali sheka nduga joka utsanga wana wala wende lwazi la pianga mwaniko kuraji ebengezi nzundo madaktari c'est bien normal parce que mrujo shangaya yeshirishanga zondo ana nyasi wele wawezo pia wasiuhao haukangwele wao haukemu wangu ngebala njombangu ngebala hamiazalie mlaulia habala kikie mwanzani wangu yuwana rongo watiti harimo generation hatu c'est malheureux sina ufumbo waze wa hatu haukawa kansa baonde mbendu wali wanu wamba manotable wazinisi wao warendo jao c'est normal wodo mkata hao izo yonsi maskini ngarele wao yenamna zenongo skao biraru mazensi hizo anowaze wahunwe manawalo makini waongwa wa harmansi wafanya hazi wa yehangu alo retreat wazi watongo alwenti elavana bakaiti emarindi yafu yangu hapio misuruni furia pakaliti kabati enama pielawa kwa jonji yarume corruption hiyo ze shughuli zizirwa izo pia sefe pour ili wajiundo mpadoni halafu ado warenga hezerali kume nezerali jana haina strategy pia ya hemruoi ya division ya renye ngujo irumia bahatarume maisha ngujo ya tsambaza donc hizo mimwaze wangu wala makati mitido anji ya haku sheshintambisha ule ze generations za tushindana na Facebook tulobana nisikusi nao joja banu rwambe okabo mzereleze ebanu yankibahensi para por ya mahata nangendi ebanu ye PIB ione sambandongo ndino mahawunu yebala elavani nelangilangi na zilarado ndara ebanu ngizo harmadala jendi ebanu lewe mwana mkomorize maliza ngizo bonsiju haubanu ngasingwenda bonzi so udoreleza ni ifo shikano chabanu jojo tsodamba azali hafanya tongo hindini yaonesa
prometo anzuane denzone ndari promete 85,000 yonde oshashi shaongi omenji na surabdunga oyabonga misurukanga one chiffre yo yerango nsi yatale ohakreyenga chambre de commerce etsambaza juzi wando rafoti abo kutsanze nsimru wa kimvili ya jojolo mabezo anzao yerenga emnika ça c'est malheureux donc ukwezi nsutsa hani jotoke ya haku nsokwanzani mwambienize nongo hizo ukana mlamuhe bo wakati uja unswa katoka mwana mkomori ya tsorendo ajindu sena sisi wandulo banuri shinda nawe haferi inu heni mrujo kolorongo anarongowe uharmo mbasa ho hema ishahe mwana mkomori baizo ndeze nongo jo shindana nao wao kwa tina zorambia heni mru maîtriser domaine ya heze nongo za usana ne gestion hiyonti ne namna ze sora fazenda obonti juu harmaze sektori pia mbruna wauzise na mrambiye yankibangiwe ndi paraporo ya bushini yebanule wainuo wakazingwa nshioje na warambiye zondrabo komori wandu kwa tsulibwa komorando ajolibwa mjode shaze nongozi jiro hizo tujoja mrengo anandongo atitati wa raisi wanzo alibwa mepesa menjirani raisi mfaransa na Marekani yalibwa mepesa menjirani raisi mshini urisailio yalibwa mepesa menjirani raisi msudafriki yalibwa ani zilansi za jojaziri sedi leorso jarifanya appel d'offre hunu ya wandura kama partenaire économique msedi watani Djibouti halafunga manzomli bwa mapesa menjirani mjibuti kamjona hanyu wandu makosedwane Djibouti nabo Djibouti nyinyi mwatenda mrengo uhuru hata wakomshankezani horenga Ethiopia ngwa unavio ripasha wabwenu siku Ethiopia Airlines nusiku ngali rengao ya president mwai honguli bwa mapesa mashashi rahane president mkomori hayi alafunyi wana wa komori nganyabo si wandu tsonata hata japawa la kazodra pa komori la jojonda tabushini donc unyonzi pyanga mtsingo usiuha mkubali mbabalu kumani wamndende ni mageze banyundizo nga mdoba ni mwanze mdoshla na bolt mabani hao handongo kao nyinyinga mambo kamwendo kansari mazeba non c'est malheureux na mrambie sepa mwabira bayo sepa comme ça banunya espoir ya hawa komori ndasi halafu kari kubali mru mzima mwanzo arenge 17 millions 34 millions euro mwezi watina ndongozi ndo ajina mishahara mindo ajina wewe ngoje fikiro jende warenge ndine komori wende semaudu kunanda ondale kafu hatangal joka uhali la jinkudu ndeli jo habo juu donc ukwezi wa komori nswanza ni hejuma banu gamzio banu rijero nani harmamada zindoaji ansoka nzanjeni la mwembabi hususan de affaire ya mzee wa hatu ni wambio kanga sindao zokolizo nongo zobili sifanyishie shale twaro wa mongilo harmo mjipango ngebiliwe madaktari warengeze nongo zinu ebenge wajore mwangu wa shemeze wadangizila mtumu wa Mungu ndondomo sedi abata mpakani abamjoka zabanu rijero nani harmamada zindoaji ketso katsirongo anai gamjo tsaso amaha yeketso katsirongo ahena mnabidi ni rongowe izo dizo mgu yansedia wajoka utaze commentary c'est dommage parce que mitido jibu commentary ya waongo atungorongo akindini shaminja paro jibu commentary wala mitido zangali ebenga bata mpakanda abo ngarjona narma madazi ndoaji wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.